sasabihan ko ka rin ka na kung pangunakan, kapatid, ako ka rin ng anak. Nung ninong maling bisa, malyari lang magpatulog yung dumanan. Huling alangaliwa at turo ka rin lang. Ako mo rin. Hanggang agyumi, ako rin pamilya ko. Aturo ka rin lang nung makanano yun. Yung duman, anong makanano yung magawa. Yung padoktoran, yung duman, na rin Kapampangan. Ako minentra ko king duman, malibat pa niyang karing ka na akong inunong. Karing ka na akong tengari, wala ka ako. Anak ko pa mo, tinalpak na ako kayong dumanan. Anyamig lang ba ito kaya pa mga duman, pahuli na mo nitang unang-muna, ako'y makapaskin, ang magpakilala, ang may kilala, kayong duman. Huling ganito, kin mo naman Channel 7 na ng GMA, nakuha ko lang po may interview ko naman, ako yung kinuwarang magpakilala kay Duman. Balang tutukluyeng bulan na ning Nobyembre, ang popang Disyembre, asahan tayo na yung pamagsadyang gagawin da ring tao Santa Rita para keng maobra at maprosesong duman. Inyang banwang 1732, keng Diksyonaryong Kapampangan agawan na ning Metong Alinguist at Kastilang Pari ay Diego Berganyo. Pakatalaya ing amanong duman ang makaparikil keng malagong lakatan, adadaldakan ba niya maging duman abalo tamong ngeni. Buri ng sabyan, panahon da pa rin Kastila, o mapalyaring bayula pa man dinatang, gagawan da na rin kakatamong pipumpunan, ing mabutiltil, makaba at mapagal a proseso, naning alang kaparang duman. Ating kapaniwalan, na ring isik o chino, imigdalang malutong butil agagawang duman. Kapaniwalan mo naman, nakanitame nga paunang panahon, ali mo kabud Santa Rita ing gagawang duman. Nune, patireng balen ang makapadurot kaniti. Oning, kengkelang batan, ing Santa Rita namo ing mibata at may malaos, kempilang siglong kulturang pagmaragul daring kakatamong mangat po. Intutunog po yan, nung kwento kayo po proseso yung pamagduman, makabaya pong oras. Po, panibatan tayo aking oras agalingaldo. Din tao, dulong mulaking dayat para malod. Otang kaya batang minalod, takutan de, galade geni, kaya pababewan, kaya ba't kawani de itang matuwa, ang po itang malago, nung makanano ding pikawanin. Mayakit siya pamo ka rin. Nung nuwar niya lunto, induman ang malago, ang po induman ang matuwa. Ing makababaw maser kuya. Oo. May puya kanya nila. Nanan niyo po yung sepo ngayon? Sila po. May gaya. Alay pong pakanabang ba lang? May gaya pa mataba na. Yung kung maglalam kanya, napin ng gawang duman. Napin naman.
Lilinisan na po kanyan, tang. Malaki siya po kanyan. Linisan din po, napigawan niyan dito ang matuwang pong malago. Dumalan niya pa kitang lutuan. Bayo ya po migid ka rin, alos metong oras. Bayo maluto. Ito kayo parang mandi po. Kapag biya parang lo, kaya tayo pa mo lang biya. Bigsiyan dali naman, palwad dali naman itong marunod. O ba't maging mali yung duman? Ewa, yung proseso na po kasi yung duman, manibat yung galingaldo pag-obran me. Galingaldo pa. Alas 5 pa mangising na akong tao, alas 4. Potang kaya sana kayo pang hanggang alas 11 na limbengi. Then babayo. Pero dito maglinis kayo ang duman, dasano pang galingaldo. Yung makanal niyang magawa yung duman, yamal yala ito. Agyang makananaya pa kaulaga ang kulturang iti, ating posibilidad agulutan dane. Kaya nga pulong baryo na ning Santa Rita, ing Santa Monica na mo ing Melakwan at Manalakaran, kaya nga 3 siglo o migit pang pamagduman. At kang baryong iti, metong nemong pamilya ing metatagan at mamalaos, kaya pamagduman. Yan yung kasalukuyan, ala nang bisang papagdumang keti. Ne, Santa Rita. Ala na, ako na mo. Dito nga liway no bisang papagduman. Uling no malikwan tao at makasakit lang ka rin tao. Din pa po kayang tutuking magduman kaya kayo? Nung kini mo pong kaya kami, uling sasabihan ko ka rin ka na akong pangunakan, kapatid, ako ka rin ng anak ko. Nung ninuman yung bisa, malyari lang pagpatuloy kayong dumanan. Uling alang ngaliwa, aturo ka rin lang. Ako mo rin. Nung mitok ng yapay iting kultura ay tamo mong atin, milakoya kaladwa yung kakatamang balayan. Mapakludya ing bage ang makapagkonekta keng milabasan ang popangyaning kasalungsungan. Maburaya mo naman, ing pamakilalanan ay ayabot tamo karing kakatamong kayanakan. Balang sasalita mo keng karelang produkto, mo iti kabud keng kapanintunan. Nune, dirinan tayang importansya ang popangsikanan ing kulturang pig-isipan, pipagalan, at pipasa-pasa daring kakatamong pipumpunan. Kapamilatan na ning duman, ing kakatamong balayan, at inyang kaladwa. Ngarapin, malya ing duman, uling malya ing kulturang kapampangan.
Oo nga. Ayos yun. Malyari ka kang dito lapit na.